Ten generator jest budowany z trafu powielacza z telewizora nawiniętym 12 zwojów dodatkowym uzwojeniem z CVS-a, to jest podłączone tak. Dwóch zasilaczy, jeden 18,5 V, któreś mi go dał kiedyś z tym zepsutym laptopem. Wentylatorka do komputera i zasilacza do tego wentylatorka 12V. To się robi tak. Ustawiasz ta górna elektroda na tej śrubce. Tak. 5, ale lepiej 6-7 mm nad powierzchnią wody. Potem podłączasz ten czerwony kabel do srebra, co sobie musisz kupić. Ten drugi kabelek, taki szary, tu w tym wypadku podłączasz do mokrej elektrody. Ta mokra elektroda może być, nie musi być srebrna. Ona może być miedziana. Tak jak w tym wypadku. To jest miedź tak wygięta w taką spiralkę. Tu się srebro zbiera, widzisz? Na niej. Czarne. To zamoczysz. To jest mokra elektroda. I ten szary kabelek podłączysz się do tego. I jak jest wszystko podłączone, to załączysz zasilanie, ale dopiero jak wszystko podłączysz i ustawisz i sprawdzisz, bo to jest wysokie napięcie. W twoim generatorze będzie 8,5 kV. To jest już pora tysięcy. I jak to zaczęło pracować na świeżej wodzie, to ta woda się rusza. Powinno być widać. Ta woda się rusza tak długo, jak nie jest ustrukturyzowana. Jak się ustrukturyzuje, to ona się uspokoi i będzie nieruchomo jak kamień. Pomimo plazmy srebrnej, która do niej wlatuje. No i to trzeba robić pora godzin. To będzie parowało. Bo ta plazma ma bardzo wysoką temperaturę. Wiadomo, łuk elektryczny ma około 6000 stopni. Nie? To porywa cząstki srebra z elektrody, pary. Można powiedzieć, że srebro paruje i uderza tym srebrem i prądem z powierzchnia wody. Woda się nagrzewa pomalutku. Ale te srebro takie gorące, odparowane te elektrody powoduje pewne sprawy w tej wodzie. Między innymi powstanie rodników OH, bardzo małych, można powiedzieć, atomowych cząstek srebra. I te cząstki są niewidoczne. Jak się zamoczy ta elektroda przypadkiem, tak jak mi się wczoraj zdarzyło, to natychmiast robi się mgiełka, te cząstki są za wielkie, widać je w świetle białym, widzialnym przez nasze oko. I niestety to jest takie coś podobnego, się powstanie jak ze zwykłych niskonapięciowych koloidów. Nawet mają różne kolory. Nie mówiąc o tych ablacyjnych metodach laserowych, to już jest całkowicie marketingowa sprawa, żeby ogolić klientów. Takie coś sobie może każdy zrobić z doma, możesz to pokazać Mariuszowi i to mu niesamowity potencjał zleca. A że już ksiądz profesor Siedlak napisał taką książeczkę
tamtym tysiącleciu pod tytułem Homo Electronicus. Dobrze by było, żeby co niektóry to poczytał. A w zasadzie nie trzeba, bo to już jest przestarzałe informacje. Teraz już nauka poszła do przodu, mamy 5G, a to ma inny wpływ na ludzi. I co ci chcę tu dodać? Jak cię będą, najpierw jak to dostanie zrób sobie, to ja tutaj dolewał, będziecie widzieć, wody jak to odparuje, żeby ta odległość utrzymać te 5, 8 nawet centymetr między lustwem wody a elektrodą srebrną i ten łuk plazmy, żeby był krótki. I te cząstki są takie drobne, że nie powodują efektu Tyndala. Tak to będzie pokazane pod koniec, jak mniej więcej środku tego filmu, bo zanurzyła mi się przypadkiem ta elektroda wczoraj i zrobił się normalny koloid, w którym widać ten efekt Tyndala wyraźnie. No ale przy tych ppm-ach to wskazuje na to, że jak ją nabija 2000 ppm, woda jest kwaśna przez te rodniki OH, a efektu Tyndala nie ma. To logicznie myśląc, te cząstki są tak małe, no atomowe można powiedzieć, może pora atomów, one są nawet mniejsze niż metoda tako samo prądu zmiennego, bo to jest metoda prądu stałego. To wymyślił synek z Polski Zbyszek Golonek z Kaszub. Przypadkiem oczywiście, całkowitym przypadkiem miałem z nim kontakt wcześniejszy. Szkoda, że mi tego nie posłał, powiedzmy, kilka miesięcy wcześniej, to po tym wypadku by mi nie wycięli tyle mięśni. No a miałem sepsa. Poradni w koma, ty żeś też miał koma już po tym zawale. Ale teraz będziecie mieli, jak to się godzą, lekarstwo, ale nie na wszystko. Na sprawy bakteryjne i trucizn chemicznych. Ja tam wczoraj właśnie mi się to zdarzyło, że to się zanurzyło, bo jak pisał tekst polski do niemieckiego krótkiego filmu, który też dokleja do tego. I tam jest o tych wolnych rodnikach. Mało kto to zauważy, no to ludzie ignorują wszystko. Że te wolne rodniki rozwalają wszystkie syntetyczne trucizny i podejrzewam, że jeszcze więcej rozwalają. A srebro o takim potencjale zeca, to jest 100 mV, neutralizuje wszystkie świństwa, trucizny z naszej krwi i pomaga je zobojętnić, podobnie do tych wolnych rodników, jak one to robią, że one są wydalane i nieszkodliwe biologicznie. Wynalazca tego urządzenia, które miało służyć w zasadzie do efektu Ebnera, uleczył pola ludzi już ciężkich chorób. No może Witek by nie musiał umrzeć, jakby to zastosował, ale ludzie za mocno wierzą, nie księżą, ale przede wszystkim teraz wierzą profesorom z tytułami, a ci jak zwykle chcą zarobić na owieczkach. I ci, i tamci. Także mamy to, co mamy. To będzie chodziło, ubydzie trochę wody. Myślę, tak to spadnie ten poziom wody i tutaj jakby da widział, że jest ponad centymetr, to doleja też filtrowany
i ta filtrowana woda, wiele dali plazmową, no powiedzmy 3 godziny. Taka szklonka to starczy na dzień, jak ktoś jest chory. Jak jest chory w takich chorobach jak ty masz, albo jeszcze gorszych, tak zwanych prawdziwych pandemiach obecnego czasu, na które umiera najwięcej ludzi, a szczególnie dzieci, bo to jest, no rodzice nie wiedzą, co robią. No to na razie włącza i dalej wyda pokorza, jak wyda dolewo woda. Jak widać, łuk plazmy zaczął się chwiać i tańcować. Doleję jeszcze trochę więcej niż 50, to będzie połowa wyparowane tej szklanki i połowa dolone. Tak można mieszać, ale to uważać, żonem uważać. Nie, to kopło, to ja wiem, jak to boli. I to pora rano. I skróca ten łuk do paru milimetrów, bo tak, żebym jeszcze nie skrócił dzisiaj. Jeszcze raz i to będzie ponad połowa wody wyparowane i dolone. Jak to mi wyparuje, to moje setka kieliszku. Jak to mi jeszcze wyparuje, to już będzie koniec. Podejrzewam, że będzie około 2000 ppm. Każdy taki miernik CDS-u mierzy wszystkie cząstki przewodzące prąd, czyli atomy tego srebra, grupki tych atomów IC, grupy OH, czyli rodniki OH. Te rodniki OH mają ta zdolność, to będzie w następnym filmie, że rozbijają te toksyny, enzymy i inne syntetyczne świństwa, które my jesteśmy truci. No, 6 godzin było robione. Koniec. Wyłączyć to. Przemieszać, rozłączyć po kolei. Ziemia najpierw. Potem podnieść elektroda. No, ciepło się zrobiła. Odłączyć od niej dopływ prądu. Wyciągnąć szklaneczka. Pomieszać. No, to woda się zrobiła ciepła, ale trzeba powiedzieć, że ponad połowa było dolane na ta sama ilość, jak teraz jest 250 ml. Trzeba będzie zmierzyć PPS-ie na ciepło. ppm. Robimy troszkę światła. Jakby to zrobić, tak żebyście widzieli. Oho! Trochę za dużo, no, ale to było 6 godzin. 27 stopni ciepła. Wytryć, jeszcze raz mierzyć. 0,000. Czterocyfrowy miernik. No, 4000 mi wyszło. 6 godzin to będzie 3000. To znaczy, że starczyłoby 3 godziny.
3 godziny wystarczyło 28 stopni. To mniej więcej pasuje. Smak jest, zaraz wam powiem jaki. Kwaśny, ale ppm liczba spadnie razem ze spadkiem temperatury, ponieważ jak jest temperatura, to wiadomo, że są ruchy cząsteczek szybsze i to urządzenie mierzy szybciej. No, każde urządzenie mierzy inaczej. Ja wybrałem takie, które mierzy najmniej. Takie coś należy pić, a w celach terapeutycznych radziłbym pić 2 razy dziennie secka. A to też trzeba trzymać w ustach ponad minuta przed przełknięciem. Jak będziecie mieli wprawa i będziecie tego robić dużo, to możecie sobie spokojnie tym myć zęby. Wtedy zęby nie bolą, nie ma infekcji. I schodzi kamień nazębny, czyli te bakterie są wykańczane. Jak już wspominałem, jestem zwolennikiem profesora Günthera Enderleina, Pierre Antonie Jacques Deschamps i doktora Alfonsa Webera. I moim zdaniem oni mieli rację, a cała medycyna obecna poszła w złym kierunku. A jak się nie wróci, to będzie miała coraz gorzej z leczeniem ludzi. No Piotrek, życzę Ci zdrowia. Jakby Cię czasami zmusili do 3. dawki, to se wypij pół szklanki najpierw. Przed zaszczykiem 30 minut i po zaszczyku 30 minut drugie pół szklanki. A może lepsze warunki, żeby to robić niż ja, bo ja to muszę robić na parapecie. Pozdrawiam Was wszystkich i zdrowia życzę.